no tsis tas mus hais 15 xyoos es siv txawj sib aim, 13 12 10 xyoo xwb twb txawj sib aim na. Es koj nim tsis txawj sib aim los? Yog koj hais tias koj tseem xis no ces koj hais los, koj mev tuaj. Kuv yeej ntseeg tau koj yeej tsis xis na. Yog nej hais tias peb tus me ntxhais na tsis yog ywj li me nyuam, yog tias yug los peb tuam DNA yog ywj li me nyuam, poj mus kaj pha nas kom kuv mas xwb na. Peb tsis tau kom yuav peb tus ntxhais na. Thaum Mab Lib na, Nus Mab Lib na, thaj nej ceg no cas tsis thaiv Tsoom Kuam kuv mus txog Qha Npua na? Thiab yog koj paub tias koj hlub tus vauv npaum no, neb twb los ua ke ntawm Koos Thej hmo kuv nrog neb tham na. Theev kuv niaj las khuis koj khuis kom Nus Mab Lib na. Kuv twb hais na, kuv twb hais rau Nus Mab Lib na. Yog neb paub tias neb sib hlub heev na, kuv yeej paub hais tias neb sib hlub heev. Yog neb, lawv tseem ywj yuav peb tus ntxhais mus los yeej ua ib yig neej tsis tsheej a. Kuv yeej hais a, tsis yog tsis hais a na. Kuv yeej hais Nus Mab Lib tas na. Neb ob leeg twb koom siab los puag ntsam Koos Thej los ne. Yog yam li thaum thiaj yog kuv hnov na, nkag kuv lub pob ntseg na. Thaum tias neb twb los ua ke pem ywj lawv tsev ne, koj muaj peev xwm npaum no cas koj ho tsis yuav ywj, es cia ywj tuaj ntxuav peb tus ntxhais. Mab Lib los lav na, hais ncaj na, qhua naiv koj lav. ถ้าหากว่ามาดราม่าขนาดนี้ โอ้โห หน้าเฟซกูนี่เต็มไปด้วยหนูมะลินะ แล้วคนที่มาแอบถ่ายหน้าบ้านกูนะ คนที่แอบถ่ายตอนที่ลูกเขยกับหลานสาวกูออกจากบ้านกูฮะ มึงแน่จริงมาเจอกับกู แล้วคนที่โพสต์เอาหลานรูปภาพหลานกูอะ ไปบอกว่า อย่าเห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอารูปหลานกู yog nej muab ywj, nej muab tus vauv ces kuv tsis hais na, nej muab ywj ces kuv tsis hais na. Peb ua neej nyob tsis laib taws tsau yuav pom tom hau ntej na. Peb ua neej nyob na, ทุกคนย่อมเจ้าผิดพลาด na. Tsis muaj ib tug yuav ua zoo เสมอไป na. สมควรที่พวกมึงโจมตีหลานกูขนาดนี้เหรอ Thaum Mab Lib tav tsheb ntawd na, txhob txawm maj os tua mas. Kuv txog ntua ces kuv tsub rau kuv tus me ntxhais nqes tiag. Peb ua neej nyob peb muaj meej mom tau a, peb muaj xam xiv tau a. Peb theeb yom thiaj cas xiav xa lam muab tus me nyuam ua pov tseg na, pw ob tug li kev hlub na. Peb tsis paub li, thaum peb tsis laib xiav xa lam, peb tsis tau npas khab kom tus vauv yuav peb tus ntxhais na. Peb tsis tau npas khab kom lawv yuav na. Peb tsuas tias los hais ib tag ob tag tsis yuav los los hais kom tas xwb na. Tus vauv ho los txog tus vauv ho tias tus vauv yuav na. Kuv tus nus los yeej hu tuaj huv kom kuv nrog ywj tham li. Yog ywj xav hais tias ywj tsis yuav ces los hais, yog ywj yuav kuv tus nus kuj ntshai tsam ib hnub twg tus ntxhais mus ua neej tsis zoo nyob nrog lub kua muag na. Kuv tus nus tsis yuam na, kuv iv kuv niam los tsis yuam na. Nej xav tias hauv peb lub neej peb tus ntxhais mus yuav lawv no ces tau mus yuav lawv ces peb zoo siab peb luag los na? Tsis muaj leej twg luag na, peb nyob nrog lub kua muag xwb na. Peb tus ntxhais los yeej tsis kam yuav na. Peb xav tias peb tus ntxhais kam yuav los? Tsis muaj me nyuam txhob ntshaw yuav peb tus ntxhais. Peb twb tsis kheev na. Xav paub qhov tseeb os noog a, ywj tuaj tham peb tus ntxhais ua ntej na. Ywj tuaj tham peb tus ntxhais ua ntej na. ไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วแอบมากินกัน Koj muaj pim tib yam na, koj muaj ntxhais koj txawj yug ntxhais a, koj txawj yug tub a, koj yeej khiav tsis dim qhov no a. Es ua cas nej yuav muaj plhus luaj? อย่าเพิ่งไปสมน้ำหน้าคนอื่นนะ Koj txawj yug muaj me nyuam tib yam, koj txawj yug muaj me nyuam na. Koj los txawj sib aim tib yam na. Es cas nej hais lus saib tsis taus peb tus li na? Txhob qhaj nej yuav xwm tau npaum no na. ใครไม่ชอบกูบล็อกไป กูไม่เคยสน เพราะพวกมึงไม่ได้หาให้กูแดก Xij vib kuv, kuv mi pab nyab phov. แชร์ได้ไหมพี่สาว แชร์ไปเลย แชร์ไปเลย ให้โลกรู้เลย ว่าไอ้คนที่พาดพิงถึงหลานสาวกูที่เกลียดมากๆ น่ะ Xav paub qhov tseeb, nej tias peb tus ntxhais mus txeeb Nus Mab Lib tus hluas nraug no los? Tus hluas nraug yeej tuaj tham peb tus ntxhais ua ntej na. Ob tug yeej tau lawj kas lawm na. Lawj kas tsis tau tias rov qab los aim kis kas อย่างที่พวกมึงเม้นทุกคน ที่พวกมึงคอมเมนต์กันในเฟซบุ๊กนะ กูก็ละเบื่อจริงๆ ไอ้พวกชอบเสือกไม่รู้ความจริงนะเนาะ เลิกกันโดยที่ไม่รู้ว่าท้อง เลิกกันโดยที่ไม่รู้ว่ามีเด็กในท้อง แล้วกูก็ถือ กูก็คิดนะ สำหรับกูนะ ชีวิตกูนะ กูก็คิดว่าผู้ชายนี่เป็นลูกผู้ชายพอนะ ที่ยังมารับผิดชอบ กูก็ไม่ได้บังคับนะ Peb tsis tau yuam na. Thiab kuv mas npau taws rau tus ชื่อเฟซว่าคนเถื่อนนะ มึงเก่งมาก มึงรู้ถึงขั้นว่ากูเนี่ยนะ บังคับให้มันมาแต่งกับหลานกูนะ Hais nyob zoo, nyob zoo tus niam laus, qhov di peb muaj teeb meem me ntsis na. เกี่ยวกับโลกออนไลน์ no na, โลกโซเชียล เนี่ยแหละนะ ทั้งคนรู้ความจริงก็ไม่รู้ความจริง Peb ua neej nyob na, tib neeg lub qhov ncauj na, cuag nkaus ib tug nab khaum, nej ua nab khaum nej tsis muaj nyiaj hli noj na. Kuv xav paub tias nej puas muaj nyiaj hli noj. โอ้ เรื่องคนอื่นนี่เก่งจริง Lawv sib yuav na no. Yog tias Nus Mab Lib paub tias Nus Mab Lib tseg tsis tau cas Nus Mab Lib tsis mus thawj kiag na. Yog Nus Mab Lib paub tias Nus Mab Lib tseg tsis tau, ob tug twb los ua ke ne. Kuv los qhuav paub khaum xwb na, kuv twb los qhuav paub khaum thiab cas ob tug los ua ke yam kuv thej xwb na. หลังจากที่ lawv twb tuaj coj peb tus ntxhais na, nej twb los ua ke yam kuv thej cas nej ho tsis mus sib yuav, nej sib ntshaw npaum no. Es koj tseem cia ywj tuaj yuav tau peb tus ntxhais dab tsi na? Kuv tsis yog tias tsis nco Mab Lib tham na. Kuv tsis tau tias tsis nco Mab Lib tham os, tham ตั้งแต่แรก li na. Kuv ces yog tias ywj xav tias ywj ob tug sib yuav kuj yuav mus. Thov kom ywj los tham ib tag ob tag kom tas xwb na. เรื่องเป็นมายังไงเหรอคะพี่ เรื่องเหรอ เรื่อง ces yog tus txiv neej na, tus phuj tshais na, nws tuaj tham peb tus ntxhais ua ntej na. Nws tham peb tus ntxhais ua ntej na. Thiab nej cov me nyuam yaus xab maim no kuv kuj tsis nkag siab, nej los qhuav sib tham li ob hlis, ib nyuag hlis ntau nej mob siab txog kheej no li. Peb tej no los khaws pham no na. Saib peb tsis tau cuag no txog kheej yuav tuag no thiab. Kuv tus neeg no kuv tsis tau qhuas kuv zoo os. Zoo qheb. Es txog kheej nej tsoom tis nej xwm xav maj mev tuaj los. Mev tuaj tias peb mas yog tias ywj tsis yuav peb tus ntxhais mas peb yuav ceeb khuam tes no. Peb tsis tau pam ib los tias peb yuav ceeb khuam tes ywj na. ทุกอย่าง na, nyob ntawm ฝ่ายชายเป็นคนเลือก na. Thiab ก่อนที่จะสาระแนเรื่องคนอื่นนี่เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะ ตัวเองดีพอหรือยัง ไม่ใช่ว่าไม่รู้ความจริงก็เม้นด่าคนอื่นไปมั่วแหละนะ Ua yaj na, kuv muaj ib tug nus xwb os. ใครแรงมากูแรงกลับนะ Kuv cov lav muaj tsis pes tsawg leej xwb na. Yog koj tus nus li ntxhais ces thauj nkaus koj li ntxhais li mas. Tsis yog kuv tsis hais, kuv hais tas na. Koj tus paub tias